Abono poriwi budget swrwngmaya hwnkhe khwnawi poroborti somoi proyojoner tagide what is budget swrwngmani chai. Budget is divided in two parts, capital budget and revenue budget. What is capital budget? Chwng naikha, I have studied at least five financial budget, ADC o tamo khlaikha. Sad to tell, capital budget ni poriman eto kom. What is capital budget? Jekhane ani lama snamnai, school nok snamnai, chakri tlangnai, the budget which will create asset, that is the capital budget. Tiprasa rok, ADC rok chaya chukya hwnwi se Sixth Schedule rwi chwngno oro kaisa institution rwmani. The budget should have that reflection. Kintu nukha chwng bishesh bhabe jara Left Front ni rules o oro tong thangnai executive members, CM rok, they have never thought about it. Je ADC o tini khom khom kaisa haspatal khaimaya bearing our Kherengbar, boro tong chini. Ekta bithi dukan gari ko thik moto. Kaham ekta sorok bebostha chini ADC bisingtwi chini borok bai chini borok cholinani moto kuno asset se kwrwi bo chini. Their capital budget is almost zero. Tambo budget khaikha, the other budget, revenue budget. Buino rang magna rwkha, cycle rwkha, tok rwkha, koita rwkha, aswk tok takhum rwkha, tangwi tok takhum bachiya tabuk. Tabukbo tangwi borok tok takhumni bagwi demand khai tongo. Tabukbo hazar hazar medical financial assistance ni bagwi application daily koyeksho application khlai chini. Why? Because the approach of budgeting was wrong. Chini uklogo chini officer rok achukjak. I cannot blame them. We cannot blame them. Borok chwng jara nirbachito council ni protinidhi rok EC ja sama bojo ma khainai. And the beauty of this year, this budget is, we have given equal importance for capital budget, which will create assets for TTADC. O budget o chwng abo tukkhai. Chwng nukha, thangnai year ni budget o, I'm just giving two, three example. Agriculture o oroni budget thangkha matro 43 crores 79 lakhs. ADC bisingo tin bager dui ongso chini ADC, Rajya Sorkar ni Agriculture Department o budget thangwi sogwi 600 theke 800 koti taka. And what a shame! Chini oroni agriculture ni budget thangwi sogwi matro 43 crores. Ar borok bwswk ri, miyabo ang ekta figure saka, horticulture bai agriculture mili matro 6 koti taka rohoro. For what? Tabuk ang swngo, Rajya Sorkar ni Krishi Doptor ni montri ebong aroni jara chaloknai rokno ang swngo, eta ki apnara pocket money hisebe diyechhen amader? Omo ki pocket money de? Je ani ADC o agriculture ni budget jekhane rajyo ni budget ni kachakachi ba bini slai se kwbang nang kok tongmani. Nwng aro thangwi ano 43 koti santani porjonto 6 koti takani kom oro horticulture ba agriculture ro. And this year, chwng taklai prothom dape 253 koti 58 lokho takani budget tubukhai. And this will include buisao ban thewi twi ma rwnai, mai kheto twi kwrwi khe bahai khe mai phol rwnai, jonogonni dabi abo thing tong. Chini kheto awa rok tabukbo chini Tiprasa rok thani je jaga tongo. Aro jodi twi ni bebosta khai mankhe tin fosol ri mano chwng. Je borokni 10 kani jaga, 30 kani jagani malikni soman wngma roi. Aborokno chinta khlai chwng taklai 253 crores 18 lakhs ni budget oro snam khai. Similarly, by the Tribal Welfare Department, Thangnai bisio borok bwswkni budget khlaikha 39 crores 54 lakhs. Bwswk rang rohorkha, I don't think it has exceeded 3 crores. Kichu kwrwi hai, nothing is there. Oroni budget thango kola pata, dorkar nai. Sabo chaloknai, rajyoni ekjon tribal welfare minister. Ang ADC o oro executive council ni member wngmani pore state secretariat o meeting thangphuru rajyoni kuno ekjon montri sao je ADC bahai khe Tripura sorkar khlai kotor wngnai. Ang saka manoniyo montri, Tiprasa hamkrai jodi nai tong hwnkhe ADC o Tiprasa rok 85% Tiprasa ADC bising tongo, matro 15% Tiprasa ADC ni phataro tongo. Why not Tribal Welfare Department of ADC can be bigger than the State Tribal Welfare Department? Kintu abo mani hai. Chwngno ja rang rohoro borok chini budget o ba bong budget o, it is never mentioned as TTADC. Borokni state o no borok budget khai chini bagwi, ar chwngno borok sanai, "Hey, school repairing khai di, hostel o paikhana nok tang rwdi, oro ganti nok bai tongkha." Who are they to instruct like this? Ang Honorable PWD ni EM no ma saka, we must reject this kind of financial grant to us. Bongni rang khorok khaibaiya bara, bongni engineer kwrwi phuru borok thangmaya jaga, aro simi de chwng khainai. Borok sio Jampui Hills o nok tangnani khoros bango, aboni khe chwngno rwnai borok phunuknai. Ha? Je gana gana sodor Khowai jekhane samung tangthugo, aro khe bok nijera khlainai. Tribal Welfare Department bini sak yakungo bwchanani bagwi 500 koti takani flat budget tubukha chwng taklai chini prothom budget bai. Will not leave. And there is strong reasons tangwi chwng omo tubukhai. Bishesh bhabe health ni, health is very important. Naide, borok thangnai bochoro health to, this is number 8. Ani yasi thik jaga thangkhe 6 koti 95 lokho takani budget borok seven orong theke pa. 6 koti 95 lokho. Ekta syringe ni dam bwswk tabuk? Ha? Ekta paracetamol tablet ni dam se bwswk? Corona virus vaccine ni dam se bwswk hai? Sara duniya no sigriwi corona virus kwlai thangkha bo tabuk. Nukha ang jari khaikha ekta bigyopti je Tripura o tei corona virus ni porikha tei badhyotamulok ya. Tei oisa nirbachon phaikhe aphuru sanai badhyotamulok. Nirbachon phaikhe se corona virus achai phaibai. Kokhono kuno dolni netarokno airport o chop narwknani bagwi, ar kokhono oro ADC ni borok kuno jaga kuno ta khaiman jitum chini borok no borok choli tonglai. Ei je julumbaji, omo naida omo theke mukto wngnani bagwi chwng taklai TTADC haphang 113 koti takani health ni budget chwng tubukhai. Chwng oro naio, Birchandra Monu hai jagao chini je kaisa haspatal tongo, abo teibo kwrak na nangnai. Sikaribari o chini haspatal kaham mangnai. Roisabari, Gobindobari, Thalchora, duniyani joto jaga state government, central government thangsa maya, health aro sogwina nangnai, abo chini main uddesho. Eibabe jodi compare khaikai, thangnai bochoro the exact figure borok budget rohormani 1054 koti 65 lakhs 48,000 ni budget borok semano rohoro. Vis-a-vis taklai chini je budget chwng bwswk 5548 koti 41 lokho 34 hajar taklai chwng budget tubukha. Borok omono nugwi kuno kuno montri sanai, tara ebabe dile ki amra pathaite hoiboni? Ni sanai bo tongnai haite. Bengai nai haite. Keno tader eto ADC ni borok bodnam rotiwi tong haite. Rajyo sorkar naki alochona khai borok. ADC তো কাজই করতে পারে না, টাকা দিলেও তো এরা কাজই করে না। House o bwsai ang challenge khai sao, ADC emon kuno kam khaimaya, emon kuno doptor kwrwi. তবে হ্যাঁ, টাকা ছাড়া আমরা কাজ করতে পারি না। যেটা পৃথিবীর কোনো দেশের সরকার, কোনো রাজ্যের সরকার টাকা ছাড়া কোনো উন্নয়ন করতে পারে না, chwngbo abo manya. কিন্তু টাকা দিন, আমরা কাজ করে দেখাবো। Kintu rang rinani belai, rang rinani belai kwrwi. Kuno montri phai chini ADC ni conference hall meeting khai sai thango je corona virus protirudh khainani bagwi 5 কোটি টাকা দেওয়া হবে, 7.5 কোটি টাকা দেওয়া হবে, koi koti aise, manoniyo montri ni thang swngkhe uttor mannai. এই যে এই সমস্ত যে জিনিস choli tongo Tripura o, borok kisi di si babai. Abaino kaisa Bangla o agi ma porimani, আমাদের দেশে সেই ছেলে কবে হবে আগুয়ান, কথায় না বড় হয়ে কাজে বড়। Abono age change khaijak tabuk, rajyoni a montri rokno khwnarna muchungo. আমাদের রাজ্যে সেই অর্থমন্ত্রী কবে হবে, কথায় না বড় হয়ে টাকা দেওয়ার ক্ষেত্রে বড় হবে haise. Buphuru risinai rang khai. Rang sara bai khe khainai. Tabuk porjonto 65 koti taka development fund o for 14 lakhs of people living in TTAADC area, they promised, they appropriated the budget 97 crore. Till date, we have received only 34, 35 crore. Biyang thangate 63, 65 koti taka. And after few days, the financial, chomotkar kothabarta, mane, jokhon kok saka age boro hai tamo samorok. Chwng sai ka thangwi je naidi financial year mane January theke, March theke suru wngo, April theke suru wngo, March o thang pai. Chini officer rok borok emon bhabe bujok rohorkha, thik ache, chini beton rina kwrwi mo mas ni rang tako thaiya koi. March pai thangkhe April o beton man kok tamo hinwi bujok sai rwkha. Are abo nok chinta khaina dorkar kwrwi. O je 2022-23 ni rang mankhe abo bai norok o March ni beton. Ahai khe semano bo thokokjak kha. Semani abo manya ni bagwi taklai no mai tak 2 mas ni chini boke February ni bo kuno rokom revenue fund theke even sasthyo doptor o 4 koti taka phaima abo porjonto aro rwise chwng kormochari rok beton marisu. February ebong March ni chini rang kwrwi 30 koti taka nango chini minimum. Ek maso salaries and pension more than 30 crores every month. Boron phainai, tar borok sai tongo, ar koto taka dita ADC re? Onek taka to dei amra. Tam rwkha chwngno, boro rwkha. Chwng sana muchungo. I know that in the absence of opposition bench o kokrok thik thik no moja chaya, but media ni jugo, internet ni jugo, I am sure those people also watching us live somewhere, sitting and puffing cigarette, borok nai tong hai chini budget. And honorable ministers, I don't want to name them. All of you are sitting in this state. Tiprasa ni dorod ni bagwi simi, please don't speak. You show by action, give us money. Moto chwng nijera khoros khai chai tongthoknani bagwi sanmaya bwlamo. Omo chini uklogo klai tongnai chini Tiprasarokni unnotini bagwi se chwng mo rangno san. Tabuk naidi, Bimal Kanti Chakma, honorable member, Bimal বাবুর প্রতি আমার সর্বদাই শ্রদ্ধা এবং সম্মান থাকবে, নিঃসন্দেহে থাকবে, কোনো শর্ত থাকবে না সেখানে। উনি জ্ঞানী মানুষ, ভালো বক্তব্য করেছেন, খুব ভালো। বারবার bo sao je social education related aborok a budget bahai khlai 2202 o ha. Dui din saka kintu abo. Hao. Dui din saon pore ang thani budget boi nai nai kha. Tamo omo bepar. Aro nukha je bo je head ni kok sao Bimal Babu, আপনি যদি লাইভ ইউটিউব বা কোনো মিডিয়ার মাধ্যমে আমার এই বক্তব্য যদি এখন আপনি শুনে থাকেন, আপনি শুনুন। Social welfare and social security ni central government je major head, minor head rimani, abo wngkha 2235. 2235 can only talk about pension related issues. বার্ধক্য ভাতা, স্বামী পরিত্যক্তা ভাতা rok ri tongle. এই সমস্ত ভাতা rok it covers in that 2235. But je somosto budget o chwng oro, jemon sanitary pad bagnani, more Anganwadi center construction khainani, it does not cover in that financial head given by the central government, finance department, rimani aro khobjagya. So chini officer rok tam khaikha, 2202 abo asole general education ni major head. A major head o 800 minor head o other expenditure o abo phunukha. It can be shown, it can be shown. It is other expenditure only. Bo abono bar bar, bar bar. To Bimal Babu ni je headmaster, headmaster mosai kintu sothik bhabe poriyani bagwi. Hachungo chini borom gwnang MDC mwchang Rabindra Debbarma samani, a headmaster phwrwng rwmani thik thik bhabe boro hai sabai manya. Tini bo tongkha moja chakha mung. Another thing bo sao, হ্যাঁ, জুনিয়র, junior, junior কেন এটা নেওয়া হয়েছে না? এটা কেন 2402? আরে মশাই, আপনি তো বাজেট হেড দেখবেন, ST welfare ni bagwi je Finance Commission theke je code phaimani, a code o 2225 aro mang ribai kha. Bimal বাবু, আপনি পড়বেন, বাজেটটাকে আবার পড়বেন। সমস্ত জুনিয়রদের যা কিছু পাওয়া, লেনা দেনা, estimation, chwng major head 2225 o no khlaikha. What is our wrong? Tabuk Bimal Babu no je major head, minor head phunuknai sabo phunuk rok, I don't know. Another issue, boro sao, kaisa le kintu Bimal Babu, এত তীর মারছেন বিমল বাবু, কিন্তু একটা তীরই ঠিক ছিল। আর তীর ang bo tabuk sajinai, je eta apnara dekhben, abo oro chini yo finance rok tongo uklogo. Please take this note. Omo wngkha page number 21 o, 2402 soil and water conservation o, aro 119 minor head o rwkha tamo je o chini Khumulwng no bahai khe develop khainani, EM songni quarter, main building rok bahai khe abono beautification khaina abono aro sorajak. তো এটা হতেই পারে, printing mistake হতে পারে, যারা টাইপিং করেছে এটা ভুল করেছে। অমনই একটা সলিউশন আমি বলবো, either it can be put in 2402 o rwnangkhe 800 minor head o mapi, ar 2401 major head ni bisingo hwnkhe 2402 no tanwi 2401 ni minor head 119 o abo thik. Only this mistake I have seen in the entire budget. Kintu Bimal Babu jebhabe sakha je 2021 ni simi se oro ADC chengjakmani hai wngjakha bo. Tangwi karon chini officer rok naki budget swnamna rwngya. আর এত বিশাল একটা বাজেটের মধ্যে একটা জায়গায় একটু মিস্টেক হতেই পারে। Tei kaisa wngkha mo budget, ang hino mo budget one of the finest budget prepare khlaijago. State o jokhon budget rw, kaisa expenditure ni alada khai rw, tei ekta demand ni alada rw. Onek MLA rokno ang nukha, এইটা এই দিক থেকে করবো না এই দিক থেকে করবো, মানে আগা মাথা তো কোন বুঝি আবার। Kintu mo eto one of the sweetest budget khlaikha, 6 number oro index o rijak tongo, 6 number ebong 7 number page wngkha chini source of fund. I really like this budget. Ang jokhon porikha nukha na, mo to state ni slai alada bhabe swnamkha. Je 6 bai 7 o hwnkhe chini boroni boroni fund phai abo kaham khe oro rwkha. 9 theke 32 number page o chini own expenditure. Chwng own expenditure mane tamo rajya sorkar phaima buya. Chini nijeni je revenue collect manni, chwng bahai bahai khe bo head o khoroch khai, it has been clearly mentioned in this. Page number 44 no bo ang hamjak kha, khub kaham khe rwkha borok aro. Je state government in the name of development fund, tied fund bahai khe rok ekdom clear. Omono no borok budget hamya hinwi sa. I have gone through 5 years of state budget. I am telling you, this budget is much more superior budget, I think. Tarpore bo chini officer rok birudde oro bwsawi jebaba kok saka, jemon officer rok mungsa siya hai. Page number 45 o, it is not a budget. I am really thankful to our officers. Thik moto oro rwkhai. Page number 45 o saka deputy je rajya sorkar borok tongmani, bong salary ni rang bwswk phunuk kabla bo. Very good. Borokno abo sana nangnai. Are, bini aroni kormochari rohoro rang rok chwng ma tangye. Abo a kormochari tlang thango. Tarpore bo chini budget o reflect wngkha. Why it should get reflected? My point is, abo chini o budget o phaina se kok ya. Tarpore bo intelligently chini finance doptor kintu omono kaham khe borok phunuk kai. Abo nukha chini manoniyo sodosyo rok koyekta oro proshno khai kai. Bimal Chakma to tini oro kwrwi. Bo Kokborokni beparo bo eki kok sakai. Ha, Kokborok tangwi 2202 o tongna nang, ei se. Are, general education o aro thema kapo 800 to. Others, it can come, anything. Je kono dhoroner iye phaimano ar. Chini manoniyo sodosyo Bidyut Babu ekta oro swngkha, if I can remember correctly, je pension ni bagwi bwswk period wngnai, mane ekjon borok pension mannani bagwi bwswk wngwi man. To omo kaisa time fix khainani chini uchit, salaries and pension o. Onek borokno alochona khaikha, asole mo ekdike naina thangkhe khub sensitive, joto bazar dor sapano borok rok kintu kichu borok tongo, borok ready tongo sob somoi chwngno tir boknani bagwi. Ebong omo tangwi borok salary tlang tang ari Manipur ya, Kerala ahai rajyo o MLA ni beton 2-2.5 lakh taka, Member of Legislative Assembly ni pension se 1 lokho taka. Chini gana gini ni joto rajyo tongmani, I know about Manipur. Ex MLA ni pension simi 75,000. Hingkai a jagao chwng tini TTAADC, chwng rajyo sorkar ni montri MLA rokni gana kinar kinar thangwi rekewi kaisa chini salaries and pension chwng update khlaikha aswk. Tangwi Radhacharan Babu tongphuru mo salary pension upgrade khaiya, abo kintu CPM ni bisingo kok kalaijak hai. Ano borokni prai panch jon ex MDC, borok ano phone khaikha o bill tisamani age je jesa khlai phano Anirudh Babu a bill ma tisanai, abo saimano twi kok rwma ang parliament ni. Japhuru to tisai malangliya chwng kuno na kuno chape. Chini to kuno chap kwrwi. Chwng Tiprasani hamkraini bagwi chwng samung tangnai, ADC ni borokni hamkraini bagwi chwng samung tangnai, chini kuno chap kwrwi. Ebong chini mo salaries and allowances, omono kintu agi chalok thangnai CPM ni borok porjonto indirectly nogo achugwi kintu borok somorthon khai tongnai, borok bo nasingwi tongo. Oro ani bo ang siya Bidyut Babu ni je 14 ta constituency ni samani, manoniyo chairman no bobo swi tongkha, bobo 14 ta bini, karon abo to thik ya. Je 14 thik tong kintu 14 ta constituency bo to bini thik na lai de. Ang bwsama na borok boda khobjak, ang bwsama khobjak khe to bobo ada khaikhe, ang bo ada khaikhe, teba agok nai hai. Bo 14 bo wngkha. Bini kintu ekta proshno abo khub chajakha, period of time for pension, abono nirdharito khlaina uchit. Tobe chini pokkhe jodi chwng kok sana thangkhe, ekdin sopot grohonni poro orono heart attack wngwi jodi kebo thwi thangkhe, bo pension mannani uchit. Wngya khe sopot grohon khaimani abo tamo mane tong man kok khe. Ahai to ba, wngman le, chwng amtwi ghotona wngmano hai. Jekhane chwng nugo, tini ekta paper o nukha, Kashmir File le tamo ekta film release wngkha, abo deshni pradhan montri porjonto abono hamjakkha. Ebong Vivek Agnihotri je porichalok, bono porjonto hambai rikha, dhonnobad rikha. Tini Tripura ni mukhyamantri bo ekjak IPFT BJP ni MLA montri rok twiwi a cinema nainani kok. Darun babe borok wngwi tong. Chwng to aro thangmaya chini thani rang puisa kwrwi. Tobe period of time for pension ani mote khe right after oath taking a borok aboni upojukto wngnani dorkar. There is nothing 6 months, nothing 90 days or 40 days. Abo guarantee kwrwi ble swmai tangmani pore de abo corona vaccine ya ble nwng 6 mas thwiya nwng bachinai. Thwi man ble borok swmai tangmani pore bo. So this has to be considered in the salaries and pension abo rinani uchit. Jodi House ebong EC approve khaikhe to chwng abo obossoi manlai mano. Tei kaisa kok kha je village committee ba police bill ni uporo je somosto alochona wngmani, chini Honorable EM Education je somosto suggestion tubukha, these suggestions are very much notable. Omoni line o agami din Honorable Chairman bo sakha, chwng sujuk mannai amendment tubunani bagwi, chwng aphuru amendment tubunai. Chini teibo House o kwbangma samung humung tongkho, Honorable Chairman ano ruling rimani age ang ani boktobyo mwthaknani uchit, karon ekjon speaker jokhon ruling mano abo buji thik ya hai. Ang kwbang kok saliya tei bo budget no ebong jotto bill no somorthon ang khlaio ebong chini Honorable CM je budget pesh khaimani tawaisa bono hambai yapharwi ang ani